Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, xws li wb tab tom tuaj yuav xov tooj tsis, wb twb yuav tau na yom, tsis nco qab thaij lawm, twb yuav tau lub them no. Zoo nkauj kawg, khwv iPhone lawm na, tab sis mas ua tsis yog thiab. Qhov loj ces kuv xav tau lub qhov ncas loj ces kuv ua lub qhov ncas 128 gig. Zoo nkauj heev lawm lub no na, zoo nkauj kawg na. Them no tsis paub hais tias nws puas zoo na, tab sis mas qhab nab loj ces haus lawm li lawm qhov no. Tsis os, qhov ko mas lawv tsis has pab kas no, lawv has pab kas qhov tias nqa pais xaj tuag, xaj tsis qhaub lossis yus muab ua poob dej lossis cas ntawd. Ho txog qhov ua hauj lwm, ua hauj lwm nws qeeb qeeb li ntawd ces yog vis xas yog nws luaj no yeej qeeb no ces lawv tsis rov, tab sis yog luaj no yeej nrawm thiab, tab sis lub no nws phim pom kab tib ces lawv kam rov koj mas. Ho yog cov no yeej thwj pom kab tib li ko ces yus nqa pauv tsis laib li os. Ces wb yuav pais yuav khoom toj na. Wb pais yuav khau tom hab peb caug tsib koj los. Koj puas nqa tau dej tom wb haus? Nqa tau dej los kuv khuam wb haus. Kuv lag xwb mas. Cas yuam tuaj na. Npaj no nyiaj tas li, lub no tsis qab qhia laj qha lawm, lub no yog pheej yig xwb na yom. 1,999,000 kij na. 1,000 los rov yog thaum no. Peb yuav pais tsev, peb yuav pais yuav khoom na. Ua, tau pais nkag lawv lub hab 35 rau sawv daws saib tias nram no muaj ib co hab, tab sis yog no nce ua tsib caug tuaj. Xav dai puas tas wb tuaj tsis qab thaij lawv cov xov tooj li saib, pais saib xov tooj. Xiam qhov tsis nqa xov tooj tuaj no, tsis laib mus thab npias mus tsev ces. Lawv tsheb coob luaj li. Tsheb coob kawg li. Pais los. Koj ua cov khau nyob lub hab no los? Peb koj pom ib co khau no koj nyiam los? Lub no hab na tsis. Hab ne ib ntsis, 35. Cas tsis pom lub taub yig no los? Cas tsis pom lub taub yig no? Lub no nkag tom qab no, lub no. Lub nkag tom qab no. Lub nkag tom qab no. Es puas muaj? Yog mas, cov khau koj pom, khau na. Koj yuav cov khau me nyuam yaus. Tus no, cov khau no ces yeej tsis dhau tus laj qha 60 phav li na. Ub, zaum no nce ua yom, 80 cov khau no. Tus 35 no, ib khub no. Tsis muaj cov zoo nkauj li lawm. Khau zoo nkauj cuag no, saib yog 85 xwb na. Koj ua sab ko. Cov no, Sab saum no koj nyiam sab siab no. Sab no ces khwb yam sab pem tsev tab sis mas yam nkauj Hmoob sab. Nkauj Hmoob sab yam sab ko. Sab koj tsis npaum koj sab pem tsev, sab ko tab sis haum Ab Ntxhee mas yog koj tsis haum los yuav rau Ab Ntxhee koj haum koj sab pem tsev. Zoo nkauj yog cov tim ko hab. Kho qhwv tau kawg kiag. Cov dub dub na, cov dub na, cov zoo nkauj koj cov no. Tsis muaj koj cov ko hab. Koj cov ko hab, cov dub ko thiaj li siab. Tsis tas ntawm koj cov dawb tim no, koj tsij xaiv khau koj kuv pais tso cov khaub ncaws zog. Tuaj yuav xov tooj ne yom. Ris, ris ntev na. Thwv ris kuv hnav hnav no ces yog thwv txaij no na. Saib na, ya. Ris neeg laus. Cov ris no tsis dhau 50 phav. Ib lub no yeej tsis dhau 50 phav kiag. Yog tsho tim no yog 55, tsis dhau. Sab xiav koj. Koj pom cov khau pawg lug tim no xwb. Koj sab xim paj yeeb no. Sab twg no yog li? Sab twg ces kav tsij lwaj lawm. Yog mas. Koj sab sab tod. Sab tod tsis muaj khau zoo nkauj a. Koj cwj zoo mas tod khau ntau tab sis khau zoo nkauj lawm. Sab saum no muaj ib txoj hlua no. Lub sab saum ko muaj ib txoj hlua hlau ko, txoj sia hlau. Koj mas lwaj khau lossis lwaj khaub ncaws mas nyuaj tshaj plaws ntiaj teb, sab koj pho di lawm. Ne, koj rov koj ntxim hlub koj thiab no. Ntxim hlub tiag, me me aiv. Ua sab xiav koj ha, los sab koj kiag mas. Sab koj li, sab koj li, tsis ua cas. Sab tom no me dua, sab koj qhov rau. No, no, no. Lub tod haj yam tsis muaj khau. Los thiaj haum kuv thiab no. Wb tsis pais tod. Tsis pais tod. Tsis pais tod. Yog, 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 yog. Puag tod hais tsis muaj ces pais ib chim los no ces koj mam los yuav. Tsis muaj. Cov moos, koj tsis yuav moos no los? Nkauj siab loj siab ntshiav. Khaub ncaws maiv dais yuav pes hnav tau na. Zoo nkauj heev. Sib ntsib no na yom. Sib ntsib no xwb, sib ntsib dua.